Wojciech Drewka, dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj pani Ewa Bałon, prezes Pomorskiej Fundacji Pies Szuka Domu. Witam. Dzień dobry. Państwa fundacja, dla tych, którzy nie wiedzą, zajmuje się szeroko pojętym problemem bezdomności zwierząt, prawda? Tak, ale głównym celem naszej fundacji jest adopcja zwierząt, czyli szukanie domów i właścicieli, żeby spowodować, aby każdy z bezdomnych zwierząt znalazł dom i kochającego pana. Ale też wasze działania napotykają jednak z różnych stron na opór, na jakieś trudności ze strony samorządów, ze strony instytucji. Jak to wygląda? Weszła w życie ustawa 1 stycznia. W myśl za tą ustawą jednak nie poszły żadne środki finansowe. Wszystkie obowiązki związane z finansowaniem spraw związanych z likwidacją bezdomności zwierząt spadły na gminy. Gminy nie były przygotowane w budżetach do ponoszenia takich kosztów i myślę, że w związku z tym, że to jest pierwszy rok funkcjonowania ustawy, że trzeba było na gorąco wygospodarować jakieś budżety, że nie zawsze gminy wiedziały, do jakiego rzędu wydatków się przygotować, napotykają na problemy finansowe w związku z tym, ale mam nadzieję, że w przyszłych latach będzie można już jakoś zaplanować te wydatki i przymierzy się też do skali problemu, bo skala problemu w naszym kraju jest ogromna. No bo gminy też mają jakby w związku z tą ustawą mają określone obowiązki, prawda, które muszą realizować. Tak, muszą realizować. Wszystkie gminy były zobowiązane do powstania programów przeciwdziałania bezdomności zwierząt i wszystkie gminy przyjęły już takie programy, przynajmniej w naszym powiecie. No myślę, że przy naszej pomocy i naszym też wkładzie i naszej pracy wolontariackiej będziemy mobilizować wszystkich do tego, żeby ten problem rozwiązywać jak najszybciej, jak najskuteczniej. Jak to wygląda z Państwa punktu widzenia właśnie, bo Państwo idąc brzegiem morza też właśnie w marszu przeciwko bezdomności zwierząt obserwowaliście, jak to jest rozwiązywane w różnych gminach, na różnych terenach. Jak ten problem wygląda? Czy w ogóle ktoś się za niego bierze, żeby ktoś próbuje się zastanawiać, jak to... Tak, problem wygląda bardzo różnie. To znaczy na przykład w mieście Świnoujściu problem bezdomności zwierząt właściwie nie istnieje, ponieważ tam od dawna zwierzęta były chipowane, czyli wszystkie zwierzęta mają właścicieli, mają swój numer, figurują w rejestrach. Nawet jeżeli zwierzę odłączy się od właściciela, to bardzo łatwo można zlokalizować tego właściciela. Jeżeli z tym łączą się jakiekolwiek koszty, jest zobowiązany wówczas pokrywać je właściciel. No i bardzo bym chciała, żeby w wszystkich gminach i miastach w naszym kraju wyglądała tak statystyka, ponieważ tam jest kilkanaście zwierząt w schronisku i głównymi przyczynami umieszczania ich w schroniskach jest na przykład śmierć właściciela. Także to jest właśnie taki pożądany jakby poziom rozwiązania problemu. No w niektórych gminach, w większości gmin polskich jest problem, ponieważ jest za mało schronisk w naszym kraju. Nasz powiat i nasze gminy z naszego powiatu również borykają się z tym problemem. Istniejące w naszym województwie schroniska są przepełnione. Właściwie nie mają już miejsc na to, żeby przyjmować kolejne zwierzęta. W związku z tym wystąpiliśmy z propozycją budowy schroniska powiatowego w powiecie kartuskim. Jest jakiś efekt, jest jakiś odzew ze strony samorządu? Tak. Myślę, że jest przychylność. Odbyły się już spotkania z przedstawicielami gmin w powiecie kartuskim i w najbliższym czasie, myślę, że właśnie w miesiącu październiku dojdzie do kolejnego spotkania, gdzie chcielibyśmy już określić teren lokalizacji takiego schroniska. Państwa fundacja zajmuje się też odławianiem zwierząt i pod tym względem współpracowaliście z gminą Kartuzy, prawda? Samorząd narzeka, że ta sprawa kosztuje koszmarne pieniądze, że wydaje na to mnóstwo pieniędzy, które mogłyby być przeznaczone na jakieś inne cele, których zresztą wiadomo jest mnóstwo. Jak to jest z tymi pieniędzmi właśnie za odłowionego psa? Czy one trafiają do fundacji, czy ktoś na tym zarabia? Jak to wygląda? Pomorska Fundacja Pies Szuka Domu zrzesza ludzi pracujących w wolontariacie. Jest to fundacja non-profit.
nie pobieramy absolutnie żadnych pensji, nie utrzymujemy pracowników. W związku z tym wszystkie pieniądze, które wpływają na konto fundacji, są właściwie wydawane na zwierzęta i czynności związane z obsługą tych zwierząt. Zrzeszają się tam miłośnicy i wolontariusze, którym zależy na tym, żeby zwierzętom w naszym kraju działo się lepiej. W związku z tym przedstawialiśmy nawet koszty, jakie są związane zgodnie z ustawą i należy je ponieść po odłowieniu zwierzaka, czyli trzeba mieć ekipę, pracownika, który to po prostu złapie tego psa, przewiezie. Musi być samochód za testem dostosowany do przewozu zwierząt. No oczywiście paliwo, które wiadomo ile kosztuje. Następnie zwierzę musi być przewiezione do weterynarza, gdzie zostaje zbadane, gdzie musi być poddane kąpaniu, gdzie musi być pozbawione kleszczy, gdzie musi być zaszczepione przeciwko wściekliźnie. Jeżeli to są zwierzęta w sile wieku, to wiadomo, że muszą być poddane sterylizacji czy kastracji. No i w tych kosztach utrzymania liczyliśmy 1 miesiąc utrzymania psa. Mniej więcej to kwota tego utrzymania to jest 4 zł dziennie, bo przynajmniej trzeba liczyć na jednego psa większego czy mniejszego kilogram karmy dziennie, żeby dostał. Czyli to mniej więcej tak wygląda. Jeżeli nie znajdziemy domu przez miesiąc dla tego zwierzęcia, to już problem utrzymania go w dalszych dniach spada jakby na kark fundacji i my musimy się martwić po prostu, jak zapewnić utrzymanie temu zwierzęciu. Czyli to nie jest tak, że zarabiacie na tych zwierzętach po prostu, że traktujecie to jako dochód, muszę powiedzieć, że borykamy się raczej z problemami finansowymi, dlatego że w tej kwocie ustalonej z urzędem nie ma jakby również kosztów leczenia. Trafiają do nas również zwierzęta z wypadku, które muszą być leczone operacyjnie. W związku z tym czasami leczenie takiego psa kosztuje 3-4 razy tyle, ile oferuje gmina za odłów tego zwierzęcia i po prostu nawet jeżeli się zdarzy tak, że jedno zwierzę jest krócej u nas to musimy jednak pozyskiwać i próbujemy i robimy to środki w inny sposób również i dokładamy możliwie staramy się, żeby jak najlepiej tym zwierzętom się działo. Ale do nas bardzo wiele sygnałów docierało na przestrzeni miesięcy i nawet ostatnio od mieszkańców, od ludzi zainteresowanych jakby losem też zwierząt, że tutaj ta współpraca ze strony gminy Kartuzy, ze strony Straży Miejskiej nie zawsze się układa tak jak trzeba. Jak pani to ocenia, jak pani to widzi? Bo rzeczywiście mieliśmy mnóstwo takich doświadczeń, kiedy widać było, że coś tutaj nie działa tak naprawdę. Jesteśmy młodą fundacją i uczymy się, jak postępować. Podpisaliśmy umowę, w której warunkach jak gdyby zgłaszanie zwierząt i możliwość przyjmowania przez fundację zależy od komendanta Straży Miejskiej lub od pracownika urzędu. Jeżeli takiego zgłoszenia fundacja nie otrzyma, niestety nie możemy sobie pozwolić na to, żeby reagować na wszystkie zawiadomienia. Nawet nie wolno nam przyjmować zawiadomień od policji. Musi się odbywać to drogą, tak jak powiedziałam, przez Straż Miejską lub urząd, ponieważ po prostu fundacja też nie może przyjmować nieskończonej ilości zwierząt i narażać się potem na jakieś złe traktowanie, jeżeli nie będziemy mieli na to funduszy. A jak to wyglądało właśnie, jak wyglądała ta współpraca? Bo to różnie się układało, prawda? Ja rozmawiałem z panem komendantem, sam się przekonałem o tym, że to jednak nie jest tak do końca, jak można by sobie to było wyobrażać. Ja myślę, że w przyszłości trzeba by usiąść przy wspólnym stole i porozmawiać na temat zgłaszań przez policję, ponieważ wiadomo, że Straż Miejska i Urząd pracuje w określonych godzinach, że po godzinach urzędowania jest niby telefon, na który można informować straż, nie zawsze jednak odbierany i nie zawsze to działa. W ustawie instytucją, która może zgłaszać psy, jest wymieniona policja, natomiast tutaj jakby to właśnie funkcjonuje, że
Musieliśmy udowadniać bardzo często, że policja jest wiarygodna i że dokonywała tych zgłoszeń, szczególnie w weekendy, w nocy i właśnie poza godzinami pracy urzędu, co powiem szczerze jest męczące i myślę, że policja jest na tyle wiarygodną instytucją, że no ja chyba jako prezes fundacji nie powinnam zaświadczeniami udowadniać, że taki fakt miał miejsce. Sądzi Pani, że uda się wypracować z gminą taki system, który będzie rzeczywiście płynnie funkcjonował i będzie komfortowym rozwiązaniem dla mieszkańców, którzy często zgłaszają fakt nie wiem, znalezienia psa czy jakiegoś zwierzęcia bezdomnego, którym się trzeba zająć. Czy to chodzi o to, żeby było tak, że to nie będzie już problemem ani dla Straży Miejskiej, ani dla gminy, ani dla państwa, że już nie będzie jakichś wzajemnych takich, nie wiem, przepychanek, kto powinien zareagować, kiedy, w jakim momencie i tak. Czy uda się taki system wypracować po prostu? No mam nadzieję, że się uda i mam nadzieję, że jeżeli spotkamy się, usiądziemy do rozmów, to wypracujemy i będziemy wszyscy starali się problemy rozwiązywać, a nie je tworzyć. W związku z tym nie pozostaje nam nic innego, szczególnie mając na uwadze dobro zwierząt i rozwiązywanie problemów mieszkańców, no żeby ten układ i umowę ewentualnie doszlifować tak, żeby funkcjonowała lepiej. Dziękuję bardzo. Dziękuję.